An apwoyo matek tutwal nia Rwot Kacimiru Ngom me ker kwaro pa tongo i nino ma tin mito wanen man eni aye gang ker me kutongo ene i nino ma tin mito wanen kong dong lok me kwonge i Acholi kwonge tye iye aryo. Kwonge ma a ki i cwercwiny ma dano kwongo gin mo ni pe abitimo amedo ki angana amedo ki cogo pa mama amedo ki cogo pa kwara ma mene man-ni bene ducu actually gikwonge ka ce inen cwercwiny tye nyo balle mo tye. Kwonge eno-nu adwogine tye marac ma nino mukene wabiloko iye matut ngo ma kitimo ento i nino matin kong ami lwak gunge kwonge man ma inongo ni laco ki dako gibino woko ci gimoko tamgi ni wan dong wabibedo wa to aye obipokowa watim gin ma kit man ci gin cito i yo me kwonge nyo nying mukene gilwongo ni nango remo. I Acholi ka inen gin ma kit man otimme pien gin macalo kit man i ada ka itimo nongo tye cilo tye macalo ongon nongo dong wun wuketo ongon woko i kinwu oweko i kit me Acholi laco ki dako ma gin tye i ot onyo awobi ki nyako ma gin pud winyo awinya jami-ni ducu kadi ka wun pud wuwinyo awinya ka wun wukwonge rac. En pe bedo calo obuto i lum i acholi ka in awobi ibuto ki dakoni i lum ka gire kin opokke ma kare mo oromo ci kin opokke pe kelo dako gang nyo nyako gang eno loko mo peke pe kitumo ento ka wun wubuto i lum ci nino mo dong wun wubimoko tam ni myero wun wubin paco dong macalo laco ki dako kwa dong nyako okelo iye nyo oporo apora. Kare myero obed tye ma wun wuket ludito piny ni i kare ma wan ocune ba ada wan obedo i lum pien adwogine bene tye nino ma wabiloko iye bene wabiloko matut buto i lum adwogine kelo ngo mito acit atir atir i kwonge man ma laco ngolo kome dako bene ngolo kome romo bedo ki olyedi ci laco nango remo. Laco bene timo ka mano, nyako bene ngo? Nango remo kun nongo ki kwonge. Onyo mapat ki eno, yo me kwonge mukene bene tye jo mukene kwonge i yo me nango kom me co nyo kom me mon. Wan wangeyo ni muni tye jami mapol ma gitimo i kite me nyuto mar. Kwa idoto kom caka laco, idoto caka dako, kome me mon, kome me co. Eno nongo pe kwonge ma ka inen dano gutimo eno nongo ma lubbe ki kite gineno kwede ci gin bene okelo i ot ni gin enyut i kite me margi eno mo eno ongono mo peke iye ento ka kiwaco ni kwonge, kwonge pe bedo i cwiny ka an abedo kit eni ci dong an akwonge. Kwonge myero ngatto mo macalo dano obed kenyo ma owinyo ni in iwaco lok ki dogi en aye kwonge. Kadi wa bot langol kop pe kiwaco ni kwonge ci dong kiwaco ni in dong ikwonge ki iyi ma dano pe owinyo ento pe kiwaco ni kwonge. Kimito ni iwac lok moni ma dano winyo ma nyutti ka laco gwoki otamo pire kene ki i cwinye ci ocito onako kom dako ma dako bene pe ongeyo ni en tye ka kwonge ki i cwinye in onongo gin mo peke iye pe gudo bene kom dako nyo ka dako gwok onako kom laco ni an anang ki i cwinya wek dong wan pe wapoke ma laco pe ongeyo nyo laco pe owinyo eno peko mo peke ki bene ka kinango remo kare me nango remo ka ngat acel pe onango remo Eno adwogine pe bedo i kom ngat ma kinango kome ma en pe oyubbe nyo en pe otimo-ni. Eno dok doko kir, eno pe kwonge doko kir ka ngat mo owaco ni an abinango komi pe abipoki matwal ka ngagi ka ngagi-ni ka en aye otimo ka meno doko kir i kome pire kene. Ento ka wun aryo ducu dong wubino wuye me kwonge. Wun onongo wutye ka kwongnge ma wuwaco ki dogwu ni, 'An ba, an abicito ka timo gin ma kit man me nyuto genna ki marra-gu weng ni pakawa, an ato, pe abipokke kwedi. Nyako bene timo ka mano nyo dako bene timo ka mano. Nongo watye ka kwonge bot jo jok ma malo. Leb me dini mukene lwongo ni Rubanga nyo Lubanga. Nongo bene watye ka kwonge bot kwariwa ma gin tye i abila me paco. Kwariwa ka guto, tipogi gicito i abila me paco. En nen kiwaco ni ka abilani pe tek, pe ikato gin mo ni onyo gwok gum marac maki ni, abila en aye tipo pa jo muto ki i dye kallu kenyo kwaro ki kwaro ki kwaro pien kom dano aye to ento tipo tipogi dong me neno kit ma paco tye kwede ki bene me gwoko jami maraco ma bino i komi onyo i kom paco eno-nu. Ci kelo ka wacone ni ka inen laco onango kom dako, dako bene onango kom laco i yo me kwonge me mar eno tye gin marac. Peko ma kelo en aye ka un wupokke ci ngat acel ocito onongo cware ka mukene in bene inongo dako ka mukene ajikkine komwu en aye bedo kit ma wun wutye kwede ento dako ma tye kuca cawa ducu cwinye tiko pukke tiko winyo tiko winyo pi cware ma en opokke kwede-ni. Laco bene kun okelo dako mukene i otti, cwinye nongo tye i kom lawote cani cawa ducu ma nyuto ni lawote moni ma dong en onongo-ni tye ki kome ento cwinye nongo tye ngo bot lawote moni. Me aryo, pekone nyo adwogine marac ka ngat acel oto ni pap, ngat ma odong i lobo-ni ka odong i dyekal kenyo nyo gwok onongo dok lawote mukene lawote-nu pe obiri i lobo to oko bene. Me agikkine, wun wutiko bedo ki keckom, yomcwiny ngol angola i kwowu, ento kare ducu nongo cwercwiny ka wun wutye kacel nyo ngat mo tye ki lawote ka mukene, ibinongo ni yot pa kwo i yomcwiny i kite me mar i ot ki lawoti ma wun wukwonge wun kwede nyo ka gwok inongo lawoti mukene, yomcwiny mo ma in inongo peke, yomcwiny ngol angola. Man en aye adwogi marac ma kwonge kelo. Ci ne an awaco ni, man ma dano neno ki i vidio wa ki i ngo ki i ngo ma in pe ikwonge ki dogi-ni eno pe buro i acholi. In itye ka neno kit ma jo moni ginyuto kwede ki mar pien mar i ot i acholi mar i kin laco ki dako wang acone peke. Kit dul kom mo keken ma i kom dako onyo kit dul kom mo keken ma i kom laco ka dong wun wutye i nge kicika onyo wun wutye i tyelo war cone peke mungo mo dong peke laco tye agonya me nyuto mar i kom dako kaka mo keken rom aroma bene ki dako man eno awaco ni kadi laco gulwenyo i ot gin ki dako me kudok ma bongo pe i komgi nyo lunywan eno pe kiwaco ni buru. Pe buru eno, ento ka laco aye olwenyo ki latinne kudok nyo dako olwenyo ki lutine kudok nyo ogonyo bongo woko, meno buru ma nyutti wang aco i kin laco ki dako peke. Ci kela ka waco ni acholi ka inen dong wun wutimo ka mano, in ineno pol kare jo okene bedo ki lworo ni ka dong lawote oto woko yaka en cako kati ki lok ni aa wan i kare ma onongo lato-ni tye ni wan otimo kit man kimito ni kirune dong ngo? Kitum woko ma peya kiyiko yik eno pe tye kakare. Gin ma.